Sound ta bon? Yeah? We're rolling? Ok, we're rolling now. Un momento, un minuto, dus, dus mi, so ami ta wak esun ku ta papia. No, sa, nos ta kombersá. Kon mi ta, asina ki mi ta sinti? Oh, Kon ki ta un tiki fastioso, guys? Asina ki, asina, awo, awo. No spending, just Exacto. Bo mi ta sinti, si ora mi ta manera, oh man. Alright, nos ta start di biaha. Tres, dos, uno. Bonochi, bonochi. Y nos ta back den otro session di Djis Pa Papia Podcast for di Checkpoint Color Check, check. Studios. Checkpoint Color. Y awe nos tin eigenlijk, mi no ta bisa esaki tur ora, nos a djis yega start tin biaha, pero nos tin mi por bisa un guest un tiki special den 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 loke ta Mi punto di bista awor aki pasobra den e proyecto cu nos ta trahando riba dje ta algo hopi special pa tin un persona cu tin asina hopi conocemento riba un area cu di diferente areanan cu ta basicamente casi wordo lubida awor aki. Welcome ruman, danki pa danki pa tey, danki pa yega, danki pa yega, danki pa yega. Thank you very much. Mi ta kere nos no ta bay caba di papia awe. No, mi ta bay tu, e ta, esaki ta bay ta part one di un par di. Si, nos tin ku hasi dos parti, mi ta kere pa mi cover tur loke mi mester pa mi tuma e notanan di sierto di e preguntanan. Anto, Sigur, sigur. Pero pa esnan ku no sa of kisas no yegi wak bo, no konosé Raimundo, introdusi bo mes. Introdusi bo mes. Kiko chikito asina ta ki bo ta hasi, ta kiko ta e Trabou. bo trabou. Mi nomber ta Raimundo Dijkhoff. Mi ta arkeólogo, mi a kuminsá traha na Aruba desde 99. Mi ta traha na Museo Arkeológiko Nashonal i mi ta hefe di e departamento di investigashon hopi aña kaba. I mi tin un amor grandísimo pa mi pais, mi tin un amor grandísimo pa nos historia i e parti arkeológiko. I nos pais ta un pais asina riku ku hopi hende no ta konsiente kuantu storia Aruba tin ku konta. Inkribel. I mi ta, pa mi ta un placer pa mi por ta akinan pasobra ami tambe ta gusta comparti mi conocemento y esaki ta un canal hopi importante y mi ta goza boso estilo dus pa mi ta un honor y placer pa mi por ta presente. Nos ta bay traha un proyecto cu mi no bay divulga mucho di dje, pero ta un proyecto, un film project cu nos ta bezig cune, anto e ta regarda nos historia indigena, no, anto ya mi cu Beach caba nos a sinta varios session pa hinca e. E struktura, kon kon bo sa kon kiko nos ta bai konta, kiko ta e kern di e storia aki. Pero a base di esei tambe ta bin su research, ta p'esei manera nos a papia nos ta hasiendo tur e diferente, nos ta bai hasi diferente seshonnan tambe dilanti kamera pero tras di kamera tambe. Di mes, di mes, pasobra dilanti camera nos hopi limita den tempo. Y nos por, manera bo bisa, nos por papia hopi largo mes, pero mi ta sigur cu bosnan sa exactamente kico boso kier haña sa. P'esei mi ta kinan ta. Corecto. Anto e prome cos den hinca e proyecto aki den otro, mi ta mi ta scucha e stem ta bisa mi Arawak, Arawak, Arawak. Y Beach ta e prome cu a bisa mi di biaha, pero bo sa asi no, cu esaki, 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 esaki no ta asina no. Ah no, e ta mane mi un un parti mi ta ta sa mes, un parti di mi ta mane so no, yeah true we can't just move di bia mi ta scuchando Arawak pero kico Arawak eigenlijk ta? Correcto. De unda confusion ki ta bin di mane nos ta nos ta di kico Arawak eigenlijk ta? What is. Si e e e e e e como ta bisa e relacion entre e e Caiquetio of Caquetio mane bo pa corigi mi wori cu Arawak kiko paso tin un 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 un. Ponencia tin un cierto un grado di creencia cu basicamente bo por usa nan simultaneamente cu otro. Dus bo por bo por gewoon usa un un manera cu e otro caba cu sinonimo corecto como sinonimo di otro caba cu in feite eigenlijk e no ta asina. Bo por un tiki mas. E ta e ta e no ta un algo straño pasobra ami mes ta E promé arkeólogo arubiano, promé ku mi no ta tin niun otro arubiano, anto no ta tin un kontakto estrecho entre e mundu sientífiko arkeológiko, semper ta ta hulandesnan, amerikanonan, hende di afó. Des ku ami bin na 99, ami a kumsa papia papiamentu, des e rubiano abo ta mas serka di e informashon i nan ta mas interesá i ultimo 20 aña nan tin un interes grandísimo den nos arkeologia. Anto kita pasa ora ei ku nos ta bai ripará ku Tin hopi kos ku nos ta siña òf ku nos ta pensa ku ta korekto i no ta. Mi a skibi un artíkulo ku yama Erornan históriko den historia di Aruba, ku mi ta pone yen kos ku nos ta kere ku nan ta i nan no ta asina ei. Por ehèmpel, Arawak, Kaketio. Kaketio. Nos ta siña bia Caiquetio, bo ta haña lugarnan ku ta, por ehempel, skol yama Caiquetio. Pa bo bai kambia esei ta difísil. E ta un kos ku ta den nos subkonsiensia kaba ta programá, ta difísil pa kambia. Caiquetio bin? E ta bin dor di ku tin dos, un òf dos dokumento históriko spañol ku un ku yega di papia di Caiquetio, pero e palabra ta Caquetio. E palabra ta bin di e palabra Caquito, ku ta un palabra lokono, ku ta e idioma Arowak, e e E idioma prototipo ku ta reflehá tur e idioma awor ku mi ta splika un djis. Anto einan kakito ke men hende òf ser bibiente. Dus nan e kaketionan ta yama nan mes hende òf ser bibiente. Asina nan ta yama nan mes. Anto nan ta papia un idioma arowak. Anto arowak ta un idioma ku a kuminsá desaroyá 5000 aña pasá den e medio Amazòne unda Rio Negro ta topa e medio Amazònenan. Anto Durante e tempu a transkurí, 5000 aña, hendenan tabata migra via e riunan di Amazòne i miéntras nan ta migra, tempu ta pasa, anto bo ta haña lokual nos ta yama fission i fusion. Fission ta gruponan ta bai for di otro i fusion gruponan ta bin huntu. I ki ta pasa tur esei? Miéntras ta tempu ta transkurí, ounke nan a kuminsá 5000 aña papiando un mesmu idioma, miéntras ku nan ta migrando, idiomanan ta kambia, kultura ta kambia. Pero bo por ainda trasera e full bek na 5000 aña pasá ku bo por bisa, ey, tur e diferente grup, kulturanan diferente, etnisidatnan diferente, pero nan ta papia un idioma komun. Anto Kaketio e ora ey ta un idioma Arowak. Pero ki problema ta? Tempunan ey ora e spañolnan a bin, e enkuentro entre dos kultura na kumienso siglo dieseis, E spañolnan a gon wak e indiannan trankilo den Karibe, nan ta yama nan Arowaknan, i esunnan ku ta ta agresivo nan yama nan Karibe. Sa yama así na skol. I asei a keda pa hopi tempu, pero awor ku nos tin nos propio profeshonalnan, nos a hasi nos investigashon etsetera, nos sa ku no ta asina aki. Dus, ku otro palabra, un kaketio ta papia e idioma Arowak, pero e no ta un Arowak. Un kaketio tin su propio etnisidat i tin su propio kultura. Ta komprende? Dus, por ehèmpel, nos no ta bibi ku un ingles, un hulandes òf un aleman ta mesun persona. Nan ta papia germaanse taal, ku ta parti di indo-europese taal. Pero un un ingles ta mesun kos ku un hulandes òf un aleman? No tòg? Wèl, ta mesun kos pa mi por kompará. Nos ta komprende ora e Kakatío ta papia un idioma arowak, pero e no ta un arowak. Kiko ta un arowak anto? Dus No, ta diferente kultura i etnisidat ku huntu ta forma, ta papia un. Tribe. Korekto. Un tribe. Mi interpretashon di Arowak ta ku basikamente, dus pa simplifik'é, pa ser mas simpel, foral ora ku mi ta papiando den konteksto ku turistanan, mi ta bisa nan, you can think as Arowak as a culture and within that particular culture there is languages that are derives that that have different dialects. So let's say for example the Caiquetio speak a certain dialect of Arowak language. It's the other way round. Okay. Arowak ta un taal. Arowak is the language. Is the language. Not the culture. No. Every ethnic group that talks that language Okay. has its own culture because during time they develop their own culture, their own characteristics and so on. Okay. Caiquetio is not the same as a Taino, it's not the same as people living Correct, in correct, Suriname. correct, They're not the correct, same. correct. They're They're not the same, yes. Dus, ku otro palabra, e ta un idioma ku ta wòrdu papiá dor di diferente kultura, mes ku na Europa bo tin diferente pais, diferente kultura, pero hopi nan ta parti di e indo-europese taal. Korekto, awor mi ta komo ya, ya. E proto, ya, e bo dico tambe komo un proto-language, no komo un, no komo un, un, Pero ya, ainda nan ta ok, siñando kon ok, aki na ok. skol òf e kon aki a kuminsá wòrdu korigí? Sí, 20 aña pasá ora mi a kuminsá traha, nos a, eigenlijk algu promé ku esei 97, 98, dos buki a ser desaroyá pa skol básiko, den kuríkulo, unda pa promé bia nan historia e muchanan a kuminsá haña nan propio historia, no for di un bril europeo, sino for di un bril arubiano, ku e evidensianan arkeológiko ku nos tin, ku e bèrdat ku nos tin. Chispa un i dos tabata trata e dos periodo prehistóriko, anto chispa di tempu tres, ku ami a traha 3 aña riba dje tambe den curriculum ontwikkeling ku no por publiká pero e ta wòrdu usá si, ta trata e periodo di kontakto. E idea tabata pa aki nos tempu na ya den 20 aña por bo no ta bai kambia, bo no por bai eduká tur hende. i kambia mentalidat, pero e generashonnan ei si bo ta wak pa aki 20 aña nan si sa e kon e ta korekto i nan por traspasá e informashon tambe ora ei. Dus esei ta eigenlijk e link tambe ora ei ku pakiko si òf pakiko no a wòrdu duna i desde ku ami ta eigenlijk nos a enfoká na komienso vooral hopi riba e erornan ku ta tin. Bo sa eduká, krea un draagkracht pa tin mas konosementu i poko poko e interes a subi mas. Obviamente boso otro generashon ku mi, pero unda bosonan ta awoki tin hopi a pasa den ultimo 20 aña kompará ku ora ami mes tabata ei i promé ku mi tambe tin diferente époka di arkeologia ku ta kuminsá desde 1880, bo ta wak diferente fase ku a pasa. Anto e ultimo fase ku nos ta den awoki ta ku nos tin nos propio rubiano, nos tin dos rubiano kinan trahando ku ta arkeólogo, promé ku esei nunka nos tabatin. Correcto. Abo ku señor Harold. Harold, Si, si. Harold Kelly. Ja, ja, Harold ja. Kelly. Shout out pa Harold. Anto bo sa, mencionando Harold, el a konta nos nos a bai sinta kuné poko tempu atras, i den e storia ku nos ke desaroyá pa e film, el a, bo ta kòrda kon el a, el a man'é. El a Sí, rekonosé di paso, bia, sí, el a osea, rekonosé di un e di kiko e e e e pa ya el a e su interpretashon di dje kaba Tabata tabata sè, komo sè, sè, ok, sè, paso mi bo ta sa kòrda kaba di kiko ta e unda promé bo sta ko, e bai. promé ko ku el a bisa tabata, anto pensé ki ta bai ta na e siguiente pregunta pa bo, mi ta wak di e kombersashonnan kaba ku nos ta tin, I can see you're a very spiritual person, i bo a kese di bia mirando bo sa kon anos tambe ta. Kombersá riba e diferente nivelnan ei ku bo no ta skucha tur ora den kanalnan komersial, ban pone asina. E señor Kelly bisa di biaha, Ey wak, tin sierto konan ku ami nos a yega i pasa den ku ya nos siensia no por splika, siensia moderno no por splika. Boso ta data boso konan manera debe ser sientifikamente etcetera, boso ta pone boso konan manera nan mester ta. Pero den tin e otro banda di otro datosnan ku boso ta haya, otro eksperiencianan ku boso ta haya ku. Por ta boso no ta document ku eigenlijk lo ta leuk ora nan ta wòrdu dokumentá tambe. Mi no sa, Pero ku kisas no ta wòrdu boso komo dokumentá. profeshonalnan Juist, korekto. boso ta topa ku sierto konan ku ta. Out out of the ex out of the ordinary. Sí, e ta bula ful e Ku lid ku. di dus konan por ehèmpel apparitions òf algun tipo di evidencia of señal cu tin otro mundonan cu ta existi riba di nos. Dus e storia unda mi ta hibando e cos ki tambe tambe no ta djis cono cu ta pasa kinan cu nos como ser humano hunto cu otro, pero tambe reflehando. Intangibel, juist, lo intangibel, lo, juist. Reflehando con anan e tempo ey tawata hopi mas conecta cu e banda ey pasobra nan tawata tin menos distraccionnan manera nos tin por ta awor aki, nan tawata hopi mas centralisa cu naturalesa. Nan tawata tin un sabiduria cu, ya, hopi ta bisa un sabiduria cu a wordo perdi durante, durante, durante temponan. Dus ki, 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 like, bo, bo, abo mes a yega di pasa den algo cu den bo trabou kisas mes, den bo investigacionnan cu a manera kisas lanta bo. Duna bo un manera un. Cambia bo perspectiva of bo manera di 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 wak apart di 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 djis wak e trabou pero wak e balor agrega di e parti spiritual di e trabou. Si, si. Of di e conexion e vibra e con e vibrate riba e nivel ei cu bo cu bo por bisa bo ta wow now I now I can wow. Ta bira algo mas. Mi ta bira algo mas cu ta duna mi un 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 invalhoek un manera di wak cu hey. Kisas this is how these our ancestors you know thought. Un vision. Djis bisa pa to make a very long story short. Epiphanies. Epiphany. E locual boso a cabi bisa, por ta boso papia dos minuto rato, mi por papia shen dia di locual pa mi por reacciona riba tur e cosnan. Mi ta djis bisa, a nace desde mi ta tres aña mi ta corda tur cos di mi bida, mi a biba hopi consciente, mi ta consciente cu esaki ta djis un vehiculo, cu esaki no ta ken ami ta. E no ta spiritualidad, spiritualidad, the truth, that's the truth. Cual nos bibando ta no ta e berdad. The real thing ta e beings cu nos ta, cu nos ta forma hunto, full e e universo aki, nos tur ta conecta cu otro, nos ta energy beings. Tin 29 dimenshon, nos ta vibra riba tres dimenshon, tin kamponan elektromagnetiko, tin solar flares, tin, mi por sigui go on Tin spectrumnan ku no, spectrumnan ku nos no ta wak, nos nos ta wak ku nos no ta ni muar of. Ser riba otro dimenshon si por wak. Korekto. Nos sinku sentinan ta hopi limitá, pero bo pineal gland i bo third eye, si bo ke yama esei ei, si bo ta vibra riba e frekuensianan korekto, riba 200 hertz, si bo bai, sea bo ta bai meditá, si bo ta hasi astral traveling, sea bo ta drumi, Ya bo ta bai den theta waves ku alpha theta gamma ku delta waves unda bo ta mas den connection. Mi por papia hopi largu, mi por bisa, mi por duna hopi ehempel den mi trabou ku ta pa mi ta normal, mi ta wòrdu si bo ke mi asina guia, mi ta haña tur informashon ku mi kier, mi ta haña tur informashon, mi ta wak tur kos, tur kos si bo ta riba e frekuensia korekto bo ta atrae pasobra nos ta seran di energia. Si nos wak in djan, djis pa mi hak pasobra Pa bisa hopi kos, bisa hopi kos i ta mi por papia hopi largu, por ta nos mester kohe un kos anto mi por papia un kos. Sigur, sigur. Dus nos por hasi esei. Pero en todo kaso nos ta unda bes bo ta konsiente di ku nos ta ser di energia, Einstein tambe bisa matter doesn't exist, nos ta wak e ora indiano komo animista. Animista ke men ku kreensia, kreensia ku den tur kos ku tin, tin bida. Ora bo bai riba e nivel la si nos usa e terminologia pa tur hende por comprende nos usa spiritualidad, spiritualidad misticismo si nos usa esey paranormal weer por ta si bo usa e terminologia ey bo lo bisa cu e indiannan tawata tin un conexion mas cu naturalesa locual bo cabi bisa pero si bo bai mas profundo si bo bai mas profundo bo bai comprende cu no solamente nan tin den nos DNA nos tin dos informacion nos tin informacion di our whole humanity ku bo mes konsientemente bo no sa. Korekto. 6 billion years of backed up memory of si no ta mas. E universo kinan tin 14.5 bion aña bieu. There you go. E tera kinan ta 5.6 bion aña, 4.5 bion aña bieu. Mas di 60 mion aña pasá tur tin hende kaba, pero den conventional science ta bisa 4.3 mion aña pasá. Pero nos tin evidensianan, e conventional science lokual bo a bisa hoor ta conventional science. Conventional science, The real yes, thing, the real thing, kiko e problema ku siensia ta, siensia ta empíriko, esei ke men ku nos tin ku opservá, nos ta kolektá informashon, nos ta yega na un teoria, nos tin ku tèste, nos tin ku opservá atrobe, i nos tin, anto asina ki bo ta keda bai te ora e ta bira un, e ta kada bia ta keda mes go, bo ta bisa ok, zo is het, e ta, Feitelijk, ja. that's the truth. Pero, ke ta pasa ku e conventional science ei, i mas eso ami a yega di defendé e kòne kinan na Hulanda, pasobra mi tabata wòrdu konsiderá un spesialista den shamanismo, den kuranderismo dus, unda mi a defendé un un estudio hopi grandi ku mi a hasi den ful e parti sud-amerikano di shamanismo, kompar'é ku e origen di shamanismo na Siberia, wak e kon el a plama i haña hopi informashon riba un nivel ku siensia no por splika. Pasobra kiko siensia kier? Siensia kier por ripití. Ok? I tin bo no por ripití, just bo no por Mi ta djis un ehèmpel. Hopi bia nos wak e kurandernan, nan tin ku adiviná, nan tin ku kura, nan tin ku por nan ta hasi hopi sosial kontrol. Hopi bia nos ta kere ku shamanan ta. Nan ta un religieus leider, nan ta un medisijnman, pero hopi bia nos no ta mucho kere nan mucho of nos no ta duna nan e balor. Nan ta e rol sentral den un kultura. Si nan no ta ei, e kultura ta kai den otro. Nan tin tur e knowledge, tur e konosementu, si no tin schriften, nan tin tur e konosementu. E ta manera kai den correlation ku e griot, no? Un tiki. Ku e? Griot, griot. Griot ta den cultura africano e esun cu ta keep, but beside the priest esun cu ta keep, e ta high priest y esun cu ta keep e culture y e knowledge oral di di e di e di e village, di e persona. E ta traspasa e informacion corecto. Anto e curanderonan dus, por ehempel, djis un ehempel, estudio cu mi a haci, cientificamente 50% di nan conan ta sali bon y 50% no. Bo por tin declaracionnan psicologico pakico si of no, pero ami por mustra bo out of science mi por mustra bo cu con a pasa nan cu den nos cinco sentidonan den e limitacion di e mundo tres dimensional aki tin hopi otro vibracionnan di otro dimensionnan tin otro frecuencia cu nos no por percibi pasobra nos hopi di nos no ta dedica na desaroya nos mes diariamente pasobra dedica henter nos bida na studia etcetera but that's not life real life is developing yourself your soul that's real life entonces ki ta pasa. Ta sera bo mes na tur e. Tur e experiencianan aki Bo bo no, chakranan, sí, bo bo no pulseranan, e por pasa. Tin hende cu no ta por ehempel ni soña, anto no ta corda nan soñanan pa via di esey Tur pa hende ta soña. añas nan, anto pero tur hende ta soña pero nan si bo ta cera bo mes, Correcto. bo no ta ni bo ta Bo mester bo conecta. ta bo ta bo ta bo Si ta bo no topa cu conecta, hende cu ta bisa bo nan no ta conscientemente, soña. you're not gonna do, you're Bo gonna ta topa cu hende cu nan ta bisa bo nan no ta soña pa añas, pero esey ta pasobra Nan ta nan no por soña. corda. Osea e ta e development manera bo ta bisa e desaroyo ey ta haci cu Nan no tin e e nivel di lus ei pa por trece e lus ei kinan pa e celebro por bo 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 tin cu anto esei ta hopi breathing exercises tambe ta yuda kesei pero loke bo ta bisando pa mi ta cut bo off e ta conecta dicon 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 ta trece esei dilanti pasobra e clash semper ta bin semper bo ta haya un cu ta bisa ay pero cu ta coy keks coy keks e ta anto e den e proyecto cu nos ke traha. Bo ta skucha indjan, bo ta skucha kosnan indígena di biaha por ta nos komo nos mes konsientemente bo ta bo ta skucha esei pa prome biaha ta manera e no ta e no ta hala bo atenshon di biaha ta p'esei e e proyekto mester wòrdu e movie ta bai wòrdu traha di un sierto manera ku e no ta bai hail bo no ta bai wak sierto konan manera ku bo ta bai expect ku bo ta bai wak nos ta bai gara bo mas emoshonalmente pasobra kon ku bai bin. E e si bo bai studia esoterica of no, nos tur ta pasa dor di nos emocionnan, ora un hende haci nos malo, ora anos mes haci malo, ora nos pasa den malo, E basic etcetera. emotion, basic human emotion, yeah. En e e e cos cu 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 mas mi ta mas curioso den dje ta con e uno ta afecta e otro. Dus si un por influencia e otro. Nos ta biba den un mundu dualístiko. Nos mente ta funshoná den opshonnan binar. Nos ta kere ku nos ta separá ora nos nase kinan. We are not separated. I nos no ta biba den un mundu di tur kos ta bon, malu, grandi, chikitu, friu, kalor. Nos ta wòrdu inkolká den nos promé shete añanan ora nos a nase, mayornan, famia, amigunan, edukashon, kultura. Nos a wòrdu hinká kos den nos kabes ku no ta bèrdat. Pero e tur esunnan ku duna nos informashon ta pasobra. Nan kier duna bo informacion con pa sobrevivi riba e mundo aki. Society, society, yeah, to adapt, yeah. Pero that is not the truth. Loke bo bisa bon y malo, it doesn't exist. Bon y malo ta hunto ta perfeccion. Nos den nos ilusion, cada un persona a crea un ilusion kico ta perfecto, anto ora bo ta topa e realidad, anto oh e no ta perfecto, anto ta bin un un choke, anto esey ta bay crea un shon, pasobra bo ta bay resisti, bo no ta acepta, anto. Dus bo propio mente ta bay crea esey. No ta si bon ni malo, niun hende ta haci bo nada. Abo ta permiti hende haci algo cu bo. Y hopi bia nos ta wak bon y malo no ta existi. Juist e conan doloroso of malo ta conan cu ta pone bo crece. They are messages. Nos ta bay den break rato. Da un break rato. Ya? Alright, bon. Alright. Bay leu, cos ta Yes, intens. yes, con ta bon. Tanto pregunta. Vitafax ta inclui satisfaccion, mas felicidad, tranquilidad y un dushi sabor. Keda keda! Whenever you ready, Sams. Nos ta on? Back on. It's back on. Sa? On. Yes, yes. So, yes, um, bo ta ta bisando over di e, um, e vibrations. Um, En ja, loke bo a bisa over di e cycles nan tambe, e fases nan antropológiko tur esei nan tambe ta hopi hopi interesante. Pa loke ta trata awor si mi por face in aroba ariba Aruba mes i e kaketiosnan akinanan i en especialmente e e hieroglifonan o o o o e e cave drawings of e e e pictogram kon ku kon ku bo ke term e. Mai wordo bisa ku no tin ful un interpretashon kompleto pa loke ta trata e drawingsnan. Pero awor ki na etapa ku bo ta kaminda ku bo ta, kiko abo ta pensa e dibuhonan aki i kon nan ta relashoná i konektá ku loke ta trata ya e Caiquetino, Aruba i e e plane, e e ami lo yama e astral plane or e parallel dimension or e Dimension y time frame, timelines, timelines ta dos ta tres diferente cos pero djis pa duna un contexto pasobra hopi hende ta tuma hopi di e terminonan aki anto nan ta usa nan interchangeably. Y p'esei mi ta purba. That's where the confusion comes. Exactly, and that's what I'm trying to give, to use the terms to see, ey, you know, to garner this particular reaction that, ey, you know, it's, you can't really use it interchangeably. You know? So go ahead. Si, mes favor pa usa palabra tribo of oki mes diferente palabra, ami ta un hende hopi científico y mi ta hopi correcto, dus terminologia bo tin cu usa bon. Yes, pasobra e interpretacion tambe. Si, claro, claro. Ja, ja, ja. Wak, no ta tin kaketio so den prehistoria. Juist. Nos ta tin indiannan arkaiko prome ku esei. I despues den periodo historiko nos tin diferente otro grupo indian ku a bin ku nan. No ta kaketio so, right? So, e ta just un, laat mi bisa un, un desaroyo di un grupo ku ta animista. Dus esei bo tin ku komprende ku nan ta animista. Di un banda nan tin, mescos ku nos, hopi konosementu ku a bin for di tradishon di konosementu hopi siglos i miles di aña bieu, pero gewoon e medionan ku nos ta awendia ta diferente ku e medionan tempu dei. Dus nan a solushoná nan konan diferente ku nos, pero nan ta mes kos ku nos, ta pensa mes ku nos. Tin bia mi ta bisa, mi ta bisa gewoon imaginá bo 2000 aña pasá, right? Oké, sera bo habri bo bèk, imaginá ku bo 2000 aña bèk den tempu, Bo ta mesmu persona. Ultimo 2000 aña nos a keda mesun kos, nos no kambia nada. Mi tata Nos tin ta un mesmu esun kos, si nos ta si the si same si thing. si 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 Solamente no wan di si nos, si si yes. nos tin otro medio. Dus nos tin ku bai solushona algo, Ja. nos ta nos ta depende di medio rond di nos, Yes, right? yes, Nos ta yes, otro yes. un otro lugar. Anto e pictografia ta of pasobra pictografia ta esunnan pintá, petroglifo ta esunnan grabá. Petroglifo. Awor, 40.000 aña pasá esunnan mas bieu ora haña na Europa. Kiko ta ora bo tin dibuhonan riba baran? Nan ta yama e arte rupestre, e no ta arte pasobra e e ora nan a trae e no ta pa hasi arte, e ta pa Dokumentá, toch? duna informashon. Duna informashon, E ta ja. komunikashon, graphic communication it was. I ta tin kuater teoria grandi di lugánan di buru riba baranka. Uno, nan ta lugánan unda nan ta wòrdu usa pa hasi opservashonnan selestial. Dos, nan ta demarká un área sosial polítiko. Dus bo ta haña riba e e borders. Nan ta lugánan sagrado i nan ta lugá unda ta ah nan ta lugánan ku ta asosiá ku fuentenan di awa dushi. Nos sa mientrastanto ku nan ta lugánan sagrado. Esei ta mil mil por siento. Pa puntra mi ki mi ta pensa dat e tema di mi ta sa kaba e hopi ta mi sa. Ma e publiká di esaki kaba. Unda bo papia di leylijnen. Nos na Oh, yes, leylines. Ley lines, Sí, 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 sí. Añanan 20, e fenomeno aki cuminsa desaroya dentro di arkeologia tambe, hunto cu arkeologia eigenlijk. Y na añanan 60, 70, nan cuminsa traha hunto. Ta unda bo ta haña dus e mes ta at least un liña di diesinco kilometer, anto bo ta haña lugarnan specifico ta riba e liñanan ey, anto bo tin, ya. Tin bia nos por nos tin e contacto visual y tin bia no t'ey. Bo tin hendenan cu tin mes cu wegelrude cu hende cu por haña esey, tin hende cu por haña conecta nan. Si, nan ta sinti. Anto a bin New Age Archaeology. Desde aña sesenta nos tin nos local nos yama New Age Archaeology. Anto den esey na Aruba a mi publica cu na Aruba nos tin tur e lugarnan di pictografia, dus tur e sitionan ey ta bin riba liñanan stret, tur, tur, tur. Y tin uno cu ta diesinco kilometer cu ta Kai bou di un lei, ma e publica ku aki. Anto kiko ta ta interesante paso si bo ta. wak e mundo aki ku e limitashonnan di bo sinku sentinan, tur e konta, oh, straño, oh, pero una bes bo komprendé ku momento ku nos sinta akinan, pasado no ta eksistí, futuro no ta eksistí, everything is It's happening now, right now. present, yeah. Everything, all those dimensions, everything is right here, right now. But just you have to tap into it. Sí. Ok? Dus e gaña aki tawata sa of na tur lugarnan di travel, astral traveling. Nan por travel from one place to another. Nan ta laga informacion atras di antepasadonan. Nan ta laga informacion atras di konan cultural. Anto locual ta interesante na Aruba tambe ta cu nan no ta visibel. Dus con nan, hende ta puntra e ora cu nan limitacionnan, pero con por ta posibel cu ta ta precies riba lina stret, pero bo no por wak fecha aki precies stret un kilometer, dos kilometer, mas leu, con por ta posibel? Pasobra nan por a sinti energia. Anto durante un research, mi ta djis, pasobra mi por canta mil y un storia, mi ta djis conta un storia, pasobra si nos ta kere papia forever, na na comienzo di milenio nobo kinan, Dòkter Koos van Lis a hasi un investigashon riba lina energia, spreken met bomen, dus es bomen spreken, anto el wòrdu finansá dor di UNOCA, dus e ta e ta algu ègt ku a ser akseptá riba un nivel ya sientífiko, anto el a naturalesa ta krea lina energia pero hende tambe, na anto vista e tin ful dokumentá, bo tin lina energia pasobra e unda Aruba ta konektá ku e universe, the strongest place ta na. Alto Vista, einan nos ta konektá. Esei tin asina hopi aktividat, esei tin asina hopi un, nos tur ta sinti algu diferente einan i tin hopi kos ku ta pasa einan. Anto el a dokumentá tur e liña di energia ku ta di naturalesa, pero tambe esunnan ku a wòrdu formá dor di hende dor di prosesamentu, por ehèmpel, prosesamentu religioso, spiritual ta krea liña di energia tambe. Anto e tabata bezig ku e piktografianan dus, anto e tabata bezig na Ayo, anto den Ayo. Tabatin un, pasobra bo tin figuranan geométriko, antropomórfiko i zoomórfiko. Geométriko ta gewoon, Sí, ja, geometrics, ja. Right. Aha, aha. Anto tabatin un ku tabatin asina komo tres liña horizontal i kuater vertikal. Anto e kemen ku she e tata wak esei komo tres energia, liña di energia femenino i kuater maskulino. Anto el a bisa ku el a, pasobra e por a sinti energia, por sintié. Dus e e energia, e por a sinti e shete diferente energianan ei den e piedra. Anto el a bin museo, pasobra mi mama ta eigenlijk mi a wòrdu eduká den mundu aki, no, mistisismo tur kos, anto nan ta ta konosé otro kaba, anto el a bin trabou pa puntra mi si tin un otro lugá na Aruba ku mesun picografia ku el a wak den ayo, pa wak si e ta sinti e energia ei. Tabatin una pa bin. Anto e ora ei e. E teoria tabata si ta bèrdat ku e dibuho ei, e figura spesífiko ei ta representá e shete energianan ei, sin sa un lugá ta, e mes por kapta energia, anto e mes por wòrdu guiá. El a wòrdu guiá, el a yega nan. Wow. Pero esei ta just un, mi por konta yen. Sí, tin yen, tin yen, tin yen gevallen, historianan. Just for you to understand. Wow. So yeah, that's, Nan that's ta the hopi, tapping. e indian ta hopi konsiente. Ku nos no ta nos so kinan, ku nos ta huntu ku Mother Gaia, Pachamama. Nos ta parti di Pachamama, nos ta krese huntu, nos e heartbeat di Pachamama ta mesos ku nos e informashon ku ta bai via nos nos cord, via nos kurason pa nos brain. 0.1 hertz i tin unu ku ta shete tres ocho. No ta por nada. Anto nan tabata konsiente. Nos a, manera bo bisa, nos a. Detach. Bo sa un dia m'a bai ayo, anto m'a sinti na un rato, anto esei esei ta djis un rato so ku m'a m'a bai pa mi mientras mi ta bezig ya kuminsá ku e koki komienso di aña kaba pa i awor aki ku nos kombersashon nos ta bai kuminsá aselerá e e e proyekto pero m'a bai mi so un rato pa mi take it in take it all in un rato take some notes i m'a check e e pinturanan atrobe. I den e rato ei ku m'a sinta m'a djis m'a la I I just let my mind open no. Ami djis sinti un rato mi ta man'é hmm what if e koñonan aki ta sinta aki den manera pasobra mi ta sinta wak e pinturanan mi djis pensa ku mi mes e koñonan aki ta sinti kasi den e momento ei manera ku nan tabata halto. Manera nos ta conoce halto awor aki, ta mester bo ta dal un joint of bo ta bebe un coa, anto bo ta bay den un alternate state, Bo ta bay den un alternate you know. state, yeah. Y ta esey mas sinti manera hendenan kita ta halto ki den ta sinti pinta gewoon, pero nan ta ta den un state cu por ta. Pafó e ta mustra like this is a crackhead painted on the wall right now, but for them it was a serious that you have to get on that level for you to understand what these paint this e kos ku mi no ta get e kolónan pakiko uno ta riba e otro ta pasobra mi ta kere algo asina señor Harold mesmo skucha di dje of ta di si ku un ta pinta e otro pasobra e otro periodo ku a bin despues i nan a follow it through, I guess, and they connected with it. No, anto, aparte esei, segun atrobe, segun loke Harold ta bisa tambe, mi ke sa, pa mi, Yeah, yeah, pa mi no tur kos. I got it in my Mi ke notes. sa e ta nan e tribu ta tin un tribu promé ku ta pinta ku un sierto koló i ta tin un otro ku ta pinta ku un otro koló. But aparte esei, the guidance towards that particular point, that particular, esei tabata algo ku tabata eigenlijk like okay, your this particular tribe is a few a hundred or thousand years older than the next, but they're still on the same, that particular Of ku por ta place has that hende. Up or that, yeah. Por ta reincarnation. Kiko tabata eigenlijk, so again, yeah. No, it's interesting. Kiko tabata e Mi por reakshoná promé parti ku abo bisa, anto mi sa. No, sigur, sigur. Bo a komprondé ku esun ku a ehekutá e pinturanan ei ta e kuranderonan. Specifically. Mesmo No. ku tin hopi otro sosiedat, dus pone algu op in sago, Egyptenan, por ehèmpel. E schrijversnan, ta ta militär si bo ta esun ku ta esun ku ta bai dibuhá ku bo ta esun imaginá tambe esun kos ta ta un sacred job. Ku esun ku ta bai hasi esei, den kaso ku ta e kurandero, dus por ehèmpel na Aruba, anto pa komprondé e altered state e ta hopi fásil i komprendibel ta ku indiannan ta usa medionan halusinogéniko, sikotrópiko, stimulante pa nan sali for di e limitashonnan di e tres dimenshonnan aki. Hopi hende si mi bisa ayahuasca hopi hende sa esei. E bene, yo, bo sa, hopi hende sa. Oliliuki, oliliuki ta aztekanan pero oliliuki ta LSD, di aña 50 nan a sintétikamente nan a trae pero tur esei hende bin di e indiannan. Anto pa bo por komuniká ku e nan bisa e otro dimenshonnan bo ta por bisa pa hende por komprende mas mihó e otro banda bo mester bai den mesun estado otherwise you cannot really connect. Por ehèmpel, kurandernan ora nan bai kura hende nan ta bai dal un par di medionan ku ta bai stimulá nan, nan ta bai den un trans pasobra nan mester di tres pa sinku spiritu ku ta den nan kurpa, hekula òf hekura nan ta yama nan, hulpgeest ku ta bin yuda nan ora nan bai kura un hende. Anto pa nan por komuniká ku nan, nan tin ku bai biaha promé, nan tin ku bai di out of state pa bai einan. Anto ki ta pasa pa lenke ku e parti piktografia, djis tuma e figuranan geométriko. Hopi di nan nos ta yama nan nan ta produkto di fosfenen. Den ora nan ta hasi e seshonnan, ritualnan etsetera ku nan ta bai bou di den un estado alterá, dus òf den un trans, nan ta bai haña hopi informashon i hopi bia, dus duna boso un ehèmpel, mi hopi hende sa esaki por ehèmpel, ser si bo ser bo duru i bo habri nan, ora bo habri nan bo ta wak kien figura, right? Esei nos ta yama fosfenen. Ora nan bai den alto stage nan ta haña fosfenen tambe i esei tambe pa nan ta mensahenan ku nan ta pinta riba serámika, nan ta pinta riba nan kasa i nan ta pinta den den nan den nan den e kuebanan. Anto nan tur tin un nifikashon ku anos no sa mas. Pasobra nos no ta ta parti di e kultura spesífiko ei, no tin kultura mas ku ta traha e dibunan riba baranka aki. Dus djis pa bo komprendé ku lokual bo a sinti e ta bèrdat. Pero e dibunan riba baranka aki no ta ta aksesibel pa tur hende. Por ta pa nos den outo siga fásil, pero e hendenan aki pa Ta por yega kilomei, juist. Ta ta ful otro. Ta ful un otro wega, juist, Den juist. kuebanan bo ta bai haña na diferente parti di un kueba bo ta bai haña e dibunan. Esun ta mas importante òf ku ta mas pa un sierto frekuensia ta bai ta hopi mas patras. Dus ta bai ta depende unda e informashon ta, e ta pa sierto. hende y pa djis pa mi corri boso ora boso scucha boso tur nos usa palabra tribo. Bo tin cuatro desaroyo cultural di sociedad. Bo tin banda, tribo, cacicazgo, civilisacion. Si mi por splica un rato boso comprende pa boso usa e palabranan corecto. Pasobra ora nos papia di e caquetionan nan ta cacicazgo, nan no ta un tribo. Anto si nos papia di e djanan prome, nan ta un tribo tampoco, nan ta un banda. Na Aruba nos no tin tribu. Banda nan ta grupo, banda nan ta gruponan di dies pa bintisinko persona ku nan ta nan no tin un lider formal. Hopi bia nan ta kon e tata di e famia ta esun enkargá ku ku e ta in charge. Ora nan bai hasi sierto aktividat, por ehèmpel nan ta bai pisca, tin un persona ku ta ta in charge, pero ora nan bin bèk unda nan ta, e ta kai bèk den gruponan di famia, anto kada un grupo di famia tin e por ehèmpel un un e tata ku ta esun ku ta enkargá ku e maneho. Ora nos yega na e nivel di tribu, ya nos papiando di gruponan ku por ta ta bintisinko pa shen hende, unda bo tin un lider karismátiko ku su posishon ta dependé kon bon e ta hasi. Si e no hasi su jòb bon, bo por kit'é. Si e fayesé, su poshon no ta hereditario, ku en su yunan no ta bai haña poshon ei. Ta esun mas fuerte òf esun depende. Tin diferente style di gobernashon di un tribu, juist. E ta kasi nos nos sistema awor aki ku nos tin di un manera. Tribalism, p'esei mi ta kere e termino tribalism a desaroyá, no? Termino antropológiko e ta. Anto nan no tin medio di produkshon di normal, pero nan no por pone niun hende traha pa nan. Anto eigenlijk tur kuminda ku nan a haña nan ta duna ese, anto e ta esun ku ta distribuí e kuminda. Ora nos yega na nivel di kasikazgo ku e kaketin ta triba dje, den dje, nos ta wak un sosiedat hierárgiko, bo ta wak un klassenmaatschappij. Bo ta bai haña elitair families, bo ta bai haña kasikes, bo ta bai haña spesialista, bo ta bai haña guereronan distinguí, bo ta bai haña kurandero, bo ta bai haña mucha, yende ku. Anto bo ta bai wak esei tambe den entieronan, bo ta bai haña un diversifikashon den entiero. Ora un sosiedat no ta hopi klassen, tin no tin mucho verschil, bo ta bai haña kasi tur hende ta mesun kos. Anto kasi kasko tambe nos papiando kinan di gruponan ku por yega, por ehèmpel ta tin sinku nashon di Kaketio na Venezuela, nos ta ta pertense na e zona di Kos di Falkon, pero ora Nicolas Federman ku ta e promé ku a bai den interior di Venezuela topa Kaketionan, diesinku trinta, diesinku 31, ora un dado momento a yega un di e vayenan, Su comita ta e e cactinan di Yaracuy. Den un dia 30.000 guerrero, 30.000 guerrero a cera nan. 30.000, 30.000. Antes Den un dia, esa den un dia. ta esun di di Yaracuy. Si, ta tin cinco nacion. Ta ta tin cinco nacion di Yaracuy, di Falcon. Cos di Falcon, Barquisimeto tambe tin un. Aha, Barquisimeto. Den Llano nan tambe ta tin un. Llano. Pasobra ami ta focus riba Esun di Falcon, es korekto, esei ta di nos area, ya, ya. Kasike Supremo, nan ta esun ku ta ta mas. E Kasike Supremo. Desaroyá, nan ta tin un Kasike Supremo na top, ta Kajorao ora e spañolnan bin, despues ta Manaure, Manaure awendia ta fam, hopi hende ta sigur ku nan konosé e palabra Manaure òf Guanipa, Guanipa, ta unda e shete yunan di dje ta yama Guanipa, anto esei bira fam, mi wela ta Guanipa, dus mi tin un link tambe ful ku e, ta un palabra original Kaketio, pero. Si, dus e tabata na, e tabata un, bo ta yama un diao, bou di dje bo tabatin kasinan provinsial, tambe ta diao, i bou di eseinan bo tabatin kasinan di pueblo, dorp. Esei ta un datihou. Na Aruba bo tabatin, bo tabatin seis pueblo, kada un tabatin su kasike, awor sea Aruba tabata kai direktamente bou di Manaure, anto na Aruba e kasike ku ta dominá Aruba tabata na Santa Cruz i e resto tabata kasikenan lokal, òf nan tabata. Gewoon comunidadnan na Aruba cu no ta mucho den un sistema hierarchico pero nan ta parti di e Waranaos y Amoayes cu ta ta biba na mismo Paraguaná cu ta Caquetionan. Nos ta forma parti di esey. Pero en todo caso e ta un un hierarquia. Anto despues bo ta den civilisacion. Civilisacion ta ora bo ta bo tin sistema di escritura caba, sistema administrativo, administrativo bo tin structura monumental, bo ta papiando di shen mil, doshen mil hende, miyon, noem maar op. Dus ora nos usa e terminologia, nos tin por disi bon, pero ya, ta den mi trabou. Anto pa puntra mi e, aha, e overgang di e gruponan arkaiko pa e kaketeonan. Nos tin solamente dos fechamento di e piktografianan. Un ta ongeveer ochocientos despues di Cristo, e otro ta mil. Ochocientos despues di Despues di Cristo, otro ta ongeveer mil. Pero. Nan tur dos ta kai eksaktamente den e periodo transitorio unda bo tin e indiannan arkaiko ku ta te nuebeshen pa mil despues di Cristo e kultura bo ta wak ainda i bo ta wak un grupo nobo ta bin Aruba eksakto mesun mesun tempu. Dus kua di nan dos a trahe? Nos tin datonan ku ta mustra ku tin relashonnan ku Cuba, ku San ku Colombia, pero tambe ku parti nort di Sud Amerika, Venezuela. Anto nos por wak eigenlijk ku via e riunan for di Orinoco, e riunan Portuguesa i Yaracuy tin mesun ruta ku ta manera Caquetionan bin kuné. Pero di otro banda tin otro tribunan ku tin semehansanan i ta ligá tambe ku forma di dera ku ta mesun skina na Aruba, ku bo a haña na Cuba por ehèmpel. Anto ku probablemente e grupo anterior tambe ta traha. Anto ki ta pasa den arkeologia semper algo ku ta riba e otro ta mas ta mas resiente. Dus ora bo koba mes gelaagdheid wat dieper is, is ouder. Wat Ja, is wat hoger is, is Precies. Dus nieuwer. ora bo tin un dibuho anto bo ta wak un otro riba dje e ta mas despues. Lógiko. E nifikashon di e kolónan, si nos ta bai debe boso nan ta usa blanko, kòrá bruin i pretu na Aruba, wat sa beteken ya manera boso usa e spectrum tin shete koló i kada un tin su su forsa i su Frequency i su vibe. Si, tur eseinan. Korekto. I klaro dus ya mi no sa presis pakiko nan a eskohe eseinan, pero en todo kaso ta ta mustra ku tur nos grupo a trahe i nos sa ku e grupo promé ku ta ta físikamente ful diferente ku nan a desaparesé. Na Aruba nan a desaparesé, nan tabata na Isla Margarita, nan tabata na Cuba, nan a desaparesé. I na si nan tabata hendenan mas chikito, kabesnan largu i smal, hòmbernan tabata un 57, muhénan un 49. Anto nan a nan a desaparesé ora e kakitinan a bin, ora e e grupo nobo ki a bin. Anto no na Aruba so. Tur otro kaminda. Anto e pregunta awor ta, nan wòrdu matá, nan a hui òf nan wòrdu apsorbá, un simbiosis? I awor ku nos researchnan via mitochondrial DNA i hopefully nos ta bezig ku genomes tambe, ancient DNA, e ta mustra ku nan a Nan a merge, ya. Hendenan awendia ku ta kana rònt via mtDNA, hendenan ku ta kana rònt awendia ta desendiente di Jan di 4000 aña pasa ku a bini na Aruba. Nice. Dus nan no a desaparesé. Nice. Simplemente Nan físikamente nan no ta ei mas. Korekto. Pero den bo DNA, Nice. it is there. Antes ei ta via. Mitochondrial DNA. Sè, no sè, sè mitochondrial E genomes tambe, ancient DNA. E genome, sè. Thank you so much man. Esaki ta Sè, un man, bishita wow. di mama. No man, mi mi brain ta gewoon echt like mi tin asina hopi pregunta man i Yeah, yeah, i yeah, i yeah. style mi tin ku bai letterlijk formula nan tur pasobra mi tin Wow. mi kabes tutututututu. Yeah. Yes, yes, Bo ta bai thank bin you. back. Bo Thank ta bai you. bin back, okay? Yes. No, yeah, no, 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 Yes, back. yes. Session number 2, session number 2 needs to happen. Because, Because, um, Si, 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 session number 2 needs to Yes, happen because yes. we got a lot of information today, a lot of notes to take. Yes, yes. Masha danki ruman. Thank you, thank you, thank you tur hende. Yes, En and nos ta wak boso otro siman. Yes. Like, share, subscribe. Yes, like, share, subscribe. Yes. Check my collar. Bow, bow. Net, net. Ooh, man. Wow, I got. Yeah, man. Awe si, awe mas un refresh course. No, mas un.